สวัสดีครับ วันนี้คืนนี้นะครับ เรามาร้องเพลงให้พ่อๆ กันนะครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราจะจัดกิจกรรมให้กับพ่อๆ ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ มีใครเข้ามาหรือยัง ทักทายกันหน่อยครับ มีใครเข้ามาหรือยังครับ โอเค เข้ามาหนึ่งคนแล้วนะครับ ตอนนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ที่เข้ามาชมนะครับ Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le, loꞈ la leh g'a nyi laˇ ve, laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˆ. Awˬ pa awˬ nyi gaˬ ve yoˬ leh le, shawˉ pawˍ k'o, awˬ pa liꞈ hkawˇ teˇ nyi pfuhꞈ k'a chi mvuh gaˇ ve le hk'e te leh, aˬ suhˆ teˇ haˉ, aˬ suhˆ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'a ve a ciˉ saˉ yaˇ maˇ g'a daꞈ law le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kehˉ tuˬ a leh le, liꞈ hkawˇ tehˬ ve kaꞈ cawˬ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ maˇ nawꞈ cehˬ kaꞈ le, oˇ ve kaꞈ k'a tuˬ yoˬ. สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามานะครับ คืนนี้ผมจะร้องเพลงให้พ่อๆ ทุกคนเลยนะครับ เป็นเพลงภาษาของพี่น้องนะครับ ก็คือภาษาดอยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกท่านได้เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่ ผมก็จะร้องเพลงให้กับพ่อๆ ทั้งทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันจัดกิจกรรมวันพ่อให้กับบ้านห้วยมะเดื่อนะครับ ก็ awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le, loꞈ la leh g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Teˇ hk'e k'o leh liꞈ hkawˇ teˇ nyi pfuhꞈ le, awˬ pa ve kaꞈ teˇ nyi pfuhꞈ k'a k'o, ngaˬ tehˬ ve kaꞈ teˇ pfuhꞈ le, awˬ maˬ deuˬ hk'aˆ le, aˬ suhˆ teˇ haˉ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'aꞈ hk'aꞈ haiˉ haiˉ k'ai ve, yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ leh naˍ le, tawˇ yaw laˇ k'o, a ciˉ k'awꞈ hpeuꞈ laˇ nyi le, liꞈ htawˆ leh kaˇ daꞈ leh laˇ le, k'oˆ a ciˉ k'oˆ a nyi le, a ciˉ htawꞈ suhˍ laˇ. กล้องสวยนะครับ โอ้ คืนนี้กล้องสวย กล้องยืมมานะครับ คืนนี้ ได้ยิน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ Awˬ pa ve liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ mehˍ, teˇ nyi pfuhꞈ le, Laˇ hoˍ ve, Laˇ hoˍ ve awˬ pa liꞈ hkawˇ k'a k'o, a meh teˇ hkui nehˆ hoꞈ maˬ deuˬ hk'aˆ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ le, hoꞈ maˬ deuˬ hk'aˆ liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Haˉ te loꞈ la mehˍ le, maˇ loꞈ la sheˍ k'o teˇ hkui lehˬ, suh hk'awꞈ nawˉ leh law mehˍ le, liꞈ hkawˇ k'a htaˇ k'o. โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะร้องเพลงเลยนะครับ Awˬ pa po laꞈ shawˍ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ Kawˇneˍliˆ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˆ, awˬ pa htaꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ k'a taˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh, mvuhˇ nyi loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ pa ngaˬ po g'a g'a ga caˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh htaw awˬ daꞈ nawꞈ peuˬ lawˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ pa-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui shu lawˬ shu laˇ tuˬ po, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ g'awˆ hawˉ pui sheˍ leh, Yawˇ hui ca maˇ na-e htawˇ, daꞈ ve veuꞈ k'aˉ vuiˬ deh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ liꞈ henˇ tcuh laˇ ve lawˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ pa laꞈ nawˉ teˇ nawˉ awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui jeˬ shaiˍ g'a tuˬ le. Haꞈ ve ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ shaiˍ laˇ maˇ g'a kaꞈ, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ kuˬ bvuhꞈ k'a sheˍ leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui shu lawˬ shu laˇ tuˬ po, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ g'awˆ hawˉ peuˬ sheˍ leh, yawˇ hui ca maˇ na-e htawˇ, daꞈ ve veuꞈ k'aˉ vuiˬ deh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ liꞈ henˇ tcuh laˇ ve lawˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ pa laꞈ nawˉ teˇ nawˉ awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui jeˬ shaiˍ g'a tuˬ le. Haꞈ ve ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ shaiˍ laˇ maˇ g'a kaꞈ, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ kuˬ bvuhꞈ k'a sheˍ leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับ Laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ te le, chi teˇ hkui g'a loꞈ la ve, yaꞈ shu htaˇ k'ai peuˬ ve le, awˬ pa po laꞈ shawˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ kawˉ nehˬ liꞈ le, yawˇ bvuhꞈ leh k'a ve ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'a ve yoˬ le, awˬ pa chiˇ mvuh ve le. Hk'e k'o, suhˉ ve laꞈ naw peuˬ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ, laꞈ naw peuˬ kaꞈ keu laˇ sheˍ le. สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนครับ Teˇ hpeˇ k'awꞈ k'a shaˍ le. Awˬ pa ve liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ leh ngaˬ tehˬ ve kaꞈ nyiˇ pfuhˍ k'a tuˬ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˆ le. Awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ yehˇ-aw le, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh yehˇ ve le. Chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ pa ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'a lehꞈ na taꞈ le. Puiˉ ve tiˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, chi htaꞈ pa taw hpehꞈ ve hk'e le, puiˉ ve hk'e le, k'a maˍ laˇ gaˇ leh le. G'a hpfuhˇ bvuhꞈ mvuhˇ maˇ tiˇ sheˍ, awˬ te caˇ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw, gaˬ laˇ gaˬ laˇ kanˉ maˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui nawˬ laˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ g'a tuˬ ve lawˬ. G'a hpfuhˇ bvuhꞈ mvuhˇ maˇ tiˇ sheˍ, awˬ te caˇ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw, gaˬ laˆ gaˬ laˆ kanˉ maˇ chehˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˉ la k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ pa teˇ naꞈ g'a tuˬ ve lawˬ. Oˇ htaˇ k'o hpu-eˬ nuˇ-eˬ haꞈ luˬ diˬ ve ngaˬ pa meh, mvuhˇ cha k'awꞈ meh leh mawˬ-oˬ lawˬ. Kuiˬ nyi naˍ pa sho sho yoˬ, g'a gaˬ leh chehˇ ve ngaˬ pa, liꞈ maˇ shiˍ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve ngaˬ pa, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ meh. G'a hpfuhˇ bvuhꞈ mvuhˇ maˇ tiˇ sheˍ, awˬ te caˇ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw, gaˬ laˆ gaˬ laˆ kanˉ maˇ chehˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˉ la k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ pa teˇ naꞈ g'a tuˬ ve lawˬ. Oˇ htaˇ k'o hpu-eˬ nuˇ-eˬ haꞈ luˬ diˬ ve ngaˬ pa meh, mvuhˇ cha k'awꞈ meh leh mawˬ-oˬ lawˬ. Kuiˬ nyi naˍ pa sho sho yoˬ, g'a gaˬ leh chehˇ ve ngaˬ pa, liꞈ maˇ shiˍ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve ngaˬ pa, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ meh. Oˇ htaˇ k'o hpu-eˬ nuˇ-eˬ haꞈ luˬ diˬ ve ngaˬ pa meh, mvuhˇ cha k'awꞈ meh leh mawˬ-oˬ lawˬ. Kuiˬ nyi naˍ pa sho sho yoˬ, g'a gaˬ leh chehˇ ve ngaˬ pa, cuˇ yiˍ shiˍ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve ngaˬ pa, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ meh. Mehˆ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ taw paˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ pon leh, awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ k'o chi htaꞈ pa taw, awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'a taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ pa hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le le, hkeuꞈ hkeuꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaꞈ a shu yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ yaˇ htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, kanˉ g'a hteꞈ g'a caˍ leh yaˇ htaꞈ shu hk'e le shuˍ tuˬ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ a ve le. Hk'e k'o, awˬ pa liꞈ hkawˇ nyiˇ maˬ k'a k'ai poˬ mehˍ le. Awˬ viˉ laˇ chi nehˉ maˇ law le. คิดถึงพ่อมากครับ ใช่ครับ Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, awˬ pa kaꞈ mawˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve, nyi maˇ haˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ pa cawˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ caˍ piˇ ce le. Hk'a dehꞈ caˍ piˇ, hk'a dehꞈ taw piˇ awˬ pa awˬ e aꞈ le. Hk'e k'o, nehˉ miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw hk'oˆ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ awˬ hawˉ ve law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ k'o ngaˬ hui ve miˬguiˬ ve awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nehˉ hui awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ le. Awˬ Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ le g'a loꞈ la leh htaˆ htaiˍ laˇ ve, g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˆ teˇ k'awꞈ ciˇ ma law mehˍ le, 14 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Suhˉ ve hk'e kaꞈ laꞈ naw peuˬ kaꞈ peꞈ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Meuꞈ keu shiˍ ha kaꞈ peꞈ laˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e peꞈ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a nyi laˇ ve ceh kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. คิดถึงพ่อครับ ใช่ครับ ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มาทางนี้ก็ chehˇ sha chehˇ-aw le, nawˬ pa nawˬ e hui kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw le. Kanˉ ga caˇ paˍ k'o hk'a leh ga ga caˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui mawˇ shiˍ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o คลิปเร็ว kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. คลิปเร็ว k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ hui คลิปสั้น k'oˆ ve mehˍ le, 1 นาที leh 1 นาที 30 วิ le hk'a gaˬ lo hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yehˇ uiˍ ve a shu yawˇ ve awˬ to ความสามารถ le, oˇ hk'e ve lo hpehꞈ ve mehˍ le. คลิปเร็ว k'oˆ ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˇ โฆษณา le k'awꞈ g'a hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a leh lo a nyi le. Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve yoˬ le, Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ hkawˇ hk'a leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a leh nyi daꞈ le. กดไลค์ กดแชร์ daꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve k'o, ปฏิสัมพันธ์ k'oˆ ve le, oˇ hk'e ve kaꞈ g'a cawˬ ve le. Nehˆ ve ceh tiˉ nyi maˇ hpehꞈ, shu ve kaꞈ g'a nyi piˇ htaˇ leh, teˇ geh เติบโต k'ai ve le, uiˍ k'ai ve. Hk'e k'o คลิปเร็ว kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. A shu leh teˇ g'aˇ k'o haˆ teꞈ le. Hpu baꞈ maˇ peuˬ mehˍ le, hpu baꞈ teˇ baˉ kaꞈ maˇ peuˬ, ngaˬ hui neꞈ hpfuhˇ keu leh ngaˬ hui sha deh ve le, ngaˬ hui naˉ sha deh hpehꞈ ve. Awˬ bon cawˬ jaˇ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ nyi le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a nyi le. A suhˉ teˇ haˉ va nyi k'o, awˬ hkawˇ a ciˉ maˇ ka daꞈ ce le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ kehˉ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ-oˬ. Chi hk'a shuˍ nawˬ ve awˬ to nyi ma. เอาน้ำมาให้หน่อย เอาน้ำมาให้พ่อหน่อย โอเค awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ k'oˆ ve k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le, chi teˇ hkui. Chaˆ sheh shawˍ ve. Hk'a leh k'awꞈ k'awꞈ e laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ le g'a nyi laˇ chehˇ ve, suhˉ ve lehˉ ceuˬ ดอกกุหลาบ lehˉ ceuˬ keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ, meuꞈ keu shiˍ ha le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ maˇ nawꞈ cehˬ k'awꞈ k'a maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ pa ve liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a k'ai poˬ le, G'uiˬsha awˬ pa kaꞈ chiˇ mvuh piˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ chiˇ mvuh ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon maˇ cawˬ law. Awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpaˍ taˍ htawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh g'a tuˬ baˬ peuˬ mehˍ. Chi hk'a shuˍ nawˬ ve awˬ to nyi ma, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, nawˬ awˬ pon ciˍ yaˇ tuˬ htu chiˆ leh a miˍ tcuhˉ peuˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, a hk'e le g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ shiˍ la tuˬ dawˇ law leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Chi nyi lo nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ la, chi nyi leh maˇ nawꞈ k'o, nawˬ shu nawˬ ve awˬ to nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, nawˬ awˬ pon ciˍ yaˇ tuˬ htuꞈ chiˇ leh a miˍ tcuhˉ peuˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, a hk'e le g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ shiˍ la tuˬ dawˇ law leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh ve yoˬ. Chi nyi lo nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ la, chi nyi leh maˇ nawꞈ k'o, nawꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Chi hk'a shuˍ nawˬ ve awˬ to nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, nawˬ awˬ pon ciˍ yaˇ tuˬ htuꞈ chiˇ leh a miˍ tcuhˉ peuˬ. Maˇ nawꞈ k'o, nawꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Saˍ laꞈ ehˍ bawˬ liꞈ hkawˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'e saˍ laꞈ ehˍ bawˬ liꞈ hkawˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ. Oˇ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ maˇ kaˇ jaw mehˍ le. Yawˇ ve tawˇ chi baꞈ chi htaꞈ pa taw k'a hpiˆ k'a yaꞈ e kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˇ suhˉ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ caˇ suhˉ ceh mehˍ chehˇ a ve yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ leh, yawˇ htaꞈ lawˬ leh yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ leh, liꞈ mehˆ chi teˇ g'aꞈ liꞈ k'awꞈ g'aw leh liꞈ hkawˇ k'a ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ehˍ bawˬ tehˬ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ ceh. Oˇ ve YouTube paˇ awˬ kaꞈ loˇ a ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na gaˇ law k'o, สมภพ Channel YouTube paˇ awˬ loꞈ e leh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ laiˉ laiˉ pfuhꞈ k'a keu a ve cawˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ cover kaꞈ k'o ngaˬ tehˬ a ve kaꞈ le. Bon jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ laiˉ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Oˇ maˬ deuˬ hk'aˆ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ oˇ maˬ deuˬ hk'aˆ te aˉ law k'o, yaꞈ puiˉ haˆ chi teˇ pawˆ laiˉ soꞈ ve tiˉ k'o, awˬ yanˇ maˇ yehˇ maw ve pa taw le. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ ciˉ yaw piˇ a shaˍ le. เนื่องจากในวันพ่อนะครับ คืนนี้ผมก็ได้นำบทเพลงพิเศษมอบให้กับคุณพ่อ พ่อทั้งหลายนะครับ เพื่อให้เกียรติกับคุณพ่อที่ให้เราได้เกิดมาในโลกนี้นะครับ และก็เลี้ยงดูให้กับพวกเราให้เติบโตในทางที่ดี และก็ได้อยู่ดีกินดีนะครับ Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ nyi aꞈ shaˉ laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw le, chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le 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 ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve le. Bon jaˇ le, สติกเกอร์ g'a keu laˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ hk'a leh te aꞈ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ mawˬ piˇ le. Teˇ hkui peuˬ aˉ kaꞈ, ไลฟ์สด te a ve chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ chehˇ piˇ aꞈ k'o, leuˉ ve k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ hui g'a ga laˇ leh, ชั่วโมง le, ชั่วโมง สตรีม โฆษณา สตรีม k'oˆ ve ชั่วโมง 60,000 naˇ htiˇ ve aꞈ biˇ tuˬ ve aꞈ po le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ โฆษณา สตรีม le, เปิดโหมดอาชีพ te a ve law k'o, 60,000 naˇ htiˇ g'a biˇ ve le. Ngaˬ hui chi pa taw ไลฟ์สด kaꞈ te, วิดีโอยาว kaꞈ te le. Hk'e k'o oˇ hk'e te piˇ aꞈ k'o, meuˇ meuˇ biˇ la ve le awˬ ชั่วโมง kaꞈ. Hk'e k'o คลิปเรียว k'o k'oˆ k'ai peuˬ leh le, oˇ ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ คลิปเรียว kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw ve kaꞈ cawˬ le, คลิปเรียว kaꞈ te gaˇ k'o, leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui ค้นหา le, oˇ ค้นหา leh Google maˇ k'o Facebook paˇ cawˬ maˇ jaˇ le, shu hpu ga caˇ chehˇ ve oˇ hk'e ve aꞈ nyi leh ประสบการณ์ kanˉ heˆ yuˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ maˬ deuˬ hk'aˆ a suhˆ teˇ haˉ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'a leh awˬ hkawˇ hk'a leh maˇ kaˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kehˉ tuˬ ve mehˍ le. Teˇ hkui doˇ tiˇ awˬ hkawˇ gu a shaˍ le. Awˬ chi awˬ hk'aw hpaˆ gaˬ la peuˬ loˬ, maˇ deuˬ hk'aˇ kawꞈ taˍ laˇ ve. Vaˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ chi awˬ hk'aw hpaˆ gaˬ la peuˬ loˬ, oˇ maˇ deuˬ hk'aˇ kawꞈ taˍ laˇ ve. Oˇ htaˇ teˇ caˉ ngaˇ yehˬ taˍ e laˇ leh, chi teˇ hkui teˇ ha g'oˍ hpaˆ gaˬ-oˬ law. Mehˍ hpu lonˉ g'uiˬ hk'aˆ jaˇ lo hpaˍ k'ai taˍ ve, hpu laˇ laweh g'uiˬ iˉ kaˆ tcuhˉ dawˬ taˍ ve, daꞈ a miˬ teˇ yehˬ le cawˬ taˍ peuˬ peuˬ. K'ai saˍ laˍ shaˍ yaꞈ k'aw htawˇ daꞈ peuˬ mehˍ. Hk'aˆ hk'aw lo chehˇ taˍ ve meuꞈ caˇ ve, shaˍ maˇ miˬ suhˆ meuꞈ aˉ pawˆ k'o, maˇ ceꞈ miˬ maˇ moˍ choꞈ piˇ nawˆ shiˍ. A lo lo meuꞈ caˇ ve ceꞈ jaˇ ceh, yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le cuˇ yiˍ caˇ ve, chaw mawˇ hui kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ-oˬ. Naˍ gawˬ k'o, suhˉ yehˬ naˆ suhˉ maˇ peuˬ, mawˇ pa caˇ tuˬ baꞈ hk'oˆ co piˇ laˇ taˍ ve. Cawˇ daꞈ haꞈ pehˇ leh kanˉ hoˆ te chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, caˬ suhˉ caˇ peuˬ leh hk'awꞈ htaˇ gaˬ laˇ k'o, bawehˇ hpoˆ te leh awˬ liˇ yuˬ daꞈ piˇ jaˇ shu yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˍ g'a ve hk'aw, teˇ hk'awꞈ le cuˇ daꞈ awˬ liˇ peuˬ chehˇ ve, venˇ paˍ paˍ-oˬ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, oˇ maˇ deuˬ hk'aˆ teˇ pawˆ ca guiˇ laˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaꞈ riˍ voˇ g'a chiˇ pa taw, hkeuꞈ ve heuꞈ ve htaꞈ htawˇ maˇ dawˇ nawˇ-oˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw shaˍ bawˇ ngaˇ hkaˆ caˇ chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ heuˆ jaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Hk'aˆ kehˬ lawˬ kehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ veuˬ yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˍ hk'a dehꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la piˇ-oˆ mehˍ. Cawˇ daꞈ haꞈ pehˇ leh kanˉ hoˆ te chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, caˬ suhˉ caˇ peuˬ leh hk'awꞈ htaˇ gaˬ laˇ k'o, bawehˇ hpoˆ te leh awˬ liˇ yuˬ daꞈ piˇ-oˆ jaˇ shu yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˍ chaw uiˍ yawˆ yan ve hk'aw, teˇ hk'awꞈ le cuˇ daꞈ awˬ liˇ peuˬ chehˇ ve, venˇ paˍ paˍ-oˬ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, oˇ maˇ deuˬ hk'aˆ teˇ pawˆ ca guiˇ laˇ mehˍ. Cawˇ daꞈ haꞈ pehˇ leh kanˉ hoˆ te chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, caˬ suhˉ caˇ peuˬ leh hk'awꞈ htaˇ gaˬ laˇ k'o, bawehˇ hpoˆ te leh awˬ liˇ yuˬ daꞈ piˇ-oˆ jaˇ shu yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˍ chaw uiˍ yawˆ yan ve hk'aw, teˇ hk'awꞈ le cuˇ daꞈ awˬ liˇ chehˇ ve venˇbaˆ paˍ-oˬ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, pawehˇ maˇ deuˬ hk'aˆ teˇ pawˆ ca guiˇ laˇ mehˍ. Cawˇ daꞈ haꞈ pehˇ leh kanˉ hoˆ te chehˇ ve, ngaˬ hui yaˇ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, ca suhˉ ca peuˬ leh hk'awꞈ htaˇ gaˬ la k'o, pawehˇ hpoˆ te leh awˬ liˇ yuˬ daꞈ piˇ-oˬ jaˇ shu yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw uiˍ yawˆ yan ve hk'aw, teˇ hk'awꞈ le cuˇ daꞈ awˬ liˇ peuˬ chehˇ ve, venˇbaˆ paˍ-oˬ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, pawehˇ maˇ deuˬ hk'aˆ teˇ pawˆ ca guiˇ laˇ mehˍ. Venˇbaˆ paˍ-oˬ, k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, pawehˇ maˇ deuˬ hk'aˆ teˇ pawˆ ca guiˇ laˇ mehˍ. Maˇ deuˬ hk'aˆ liꞈ hkawˇ mehˍ le, chi teˇ hkui k'a k'ai ve, ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ liꞈ hkawˇ tehˬ ve mehˍ le. K'a yaꞈ e k'oˆ yaꞈ e keu cawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ teˇ le, loꞈ la g'a nyi laˇ chehˇ ve, laꞈ nawˬ peuˬ peꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ, suhˉ veˆ peꞈ laˇ ve le. Oˬ, yaꞈ puiˉ lehˬ a ciˉ chaw maˇ law mehˍ le. Shawˉ pawˍ k'o awˬ pa awˬ nyi te ve pa taw le, awˬ pa kaꞈ liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ k'a chiˇ mvuh peuˬ mehˍ le. Awˬ pa kaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ teˇ pawˆ, awˬ ma deuˬ hk'aˆ kaꞈ k'a k'ai peuˬ le. Maˇ maw maw k'o YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ k'awꞈ keu la tuˬ yoˬ le. Awˬ ma deuˬ hk'aˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le. ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา ณ ตอนนี้ และก็ที่อยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นถึงท้ายรายการแล้วนะครับ คืนนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปรีล หรือว่าเป็นวิดีโอใน Facebook และก็ช่อง YouTube นะครับ สมภพ Channel นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสมภพ Channel ด้วยนะครับ Ngaˬ ve ช่อง YouTube kaꞈ hk'a dehꞈ loꞈ e leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ผู้ติดตาม 300 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o 1000 g'aˇ loˍ ve le ผู้ติดตาม 1000 g'aˇ maˇ gaˬ law k'o teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ laˇ caiˉ g'a tuˬ awˬ pon le 1000 g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui g'a g'a nyi laˇ chehˇ law teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ video YouTube paˇ kaꞈ loꞈ e leh hk'a leh liꞈ hkawˇ hk'a leh g'a na laˇ chehˇ law k'o, awˬ co moˇ kaꞈ biˇ le ve le. Awˬ co moˇ k'o 4000 ชั่วโมง le, 4000 ชั่วโมง 4000 naˍ liꞈ naˉ le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o 4000 naˍ liꞈ biˇ htaˇ leh ngaˬ hui YouTube paˇ kaꞈ เปิดสร้างรายได้ hpehꞈ ve le. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a ga nyi leh g'a ga tiꞈ taˍ laˇ k'awꞈ chehˇ ve mvuhˇ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ na gaˇ shiˍ leh naˉ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ gaˬ la peuˬ le. Shehˆ awˇ pfuhˍ k'a k'ai ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le awˬ lonˉ, mehˆ pfuhˇ lawˇ ve kaꞈ loꞈ la law mehˍ le. Kaoˍ liˇ miˬ ve kaꞈ chehˇ a ve mehˍ le chaw teˇ geh, maˍ deuˬ hk'aˇ ve kaꞈ chehˇ a ve, laiˉ laiˉ kaꞈ chehˇ a ve le, taˍ bawꞈ kaꞈ chehˇ a ve, aˉ paw di kaꞈ le, laiˉ laiˉ g'aˇ chehˇ a ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le g'a nyi laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ teˇ k'o shehˆ awˇ pfuhˍ gaˬ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ suhˉ a paˆ le. Hk'a lehꞈ maˇ biˇ daꞈ chi teˇ tcuhˉ. Teˇ maˬ k'awꞈ k'aˉ leh hpehˇ k'ai cawˇ leh le, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ le. Yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'aˉ yehˬ keu cawˬ lo k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ le. Liꞈ hkawˇ hk'a lehꞈ k'a maˍ laˇ shaˍ le. Hk'a lehꞈ na taꞈ awˬ chawˇ e loˉ kaꞈ le. Nawˬ kaꞈ hk'a leh laˬ leh ngaˬ geh liꞈ hkawˇ haˆ ca te keu laꞈ k'oˆ ma le, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve. Awˬ bon jaˇ le. เพราะมากครับ อบต. ce le, awˬ bon jaˇ ขอบคุณมากนะครับ. Teˇ maˬ yaˇ nehˬ ve k'awꞈ k'a shaˍ le. K'a yaꞈ iˉ kuiˬ cawˬ kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'a leh maˇ g'a sawˉ a leh le. Yaꞈ nyi nawˬ geh laˬ tuˬ dawˇ taˍ htawˇ, maˇ taˇ kaˇ maˇ leh laˬ maˇ g'a. Nyi ma gaˬ kaꞈ awˬ to gaˬ maˇ g'a ve htaˇ taˇ beuꞈ laˇ. Ngaˬ cuˇ caˇ ve dawˬ po yoˬ ehˉ oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ geh ngaˬ chehˇ g'a tuˬ po, cuˇ caˇ kaˇ te ve ngaˬ maˇ bawˬ. Nyi ma gaˬ kaꞈ awˬ to gaˬ maˇ g'a ve htaˇ taˇ beuꞈ laˇ. Ngaˬ cuˇ caˇ ve nawˬ po yoˬ ehˉ oˬ. Taˇ beuꞈ laˇ, vaꞈ gu taˇ hawˉ laˇ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ ve maˇ mawˬ gaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ geh laˬ tuˬ k'oˆ taˍ htawˇ, maˇ taˇ kaˇ maˇ leh laˬ maˇ gaˇ. Nyi ma gaˬ kaꞈ awˬ to gaˬ maˇ g'a ve htaˇ taˇ beuꞈ laˇ. Ngaˬ cuˇ caˇ ve nawˬ po yehˬ tiˉ yoˬ. Haꞈ ve nawˬ geh ngaˬ chehˇ g'a tuˬ po, cuˇ caˇ kaˇ te ve ngaˬ maˇ bawˬ. Nyi ma gaˬ kaꞈ awˬ to gaˬ maˇ g'a ve htaˇ taˇ beuꞈ laˇ. Ngaˬ cuˇ caˇ ve nawˬ po yoˬ ehˉ oˬ. Taˇ beuꞈ laˇ, vaꞈ gu taˇ hawˉ laˇ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ ve maˇ mawˬ gaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ tuˬ yoˬ. Taˇ beuꞈ laˇ, vaꞈ gu taˇ hawˉ laˇ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ ve maˇ mawˬ gaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ tuˬ yoˬ. Bon jaˇ mehˍ. Oˇ hto, กดรัวๆ แล้วครับ ตอนนี้ กดรัวๆ กดไลค์ กดหัวใจ awˬ bon jaˇ mehˍ, nyi ma shiˍ ma ma. k'awꞈ hk'aw suhˉ la k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'a leh maˇ k'ai daꞈ le. Bon jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a laˇ law mehˍ le. ก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้เข้ามาชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ na sha jaˇ, bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ พัฒนา leh le, YouTube paˇ kaꞈ k'awꞈ keu a nyi le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ laˬ lehˬ ce le, mvuhˇ laˬ lehˬ ce le bvuhꞈ paˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ kawˉ nehˬ riˆ k'a ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaꞈ guˬ taˇ hawˉ la k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi kaꞈ mawˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ peˍ lonˉ yoˬ liꞈ hkawˇ chi kaꞈ. OK. Awˬ yanˇ cawˇ la naˍ maˇ heˆ leh na shaˍ naˍ le, a ciˉ hto peuˬ a laˇ nyi le. Na shawˍ law k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'a nyi shaˍ le, a ca leh poˆ bvuhꞈ a ve kaꞈ le. G'aˆ maˇ peuˬ leh laˇ hpuiˇ tu k'oˆ ve le. สู้นะครับ เสียงแหบแต่เราก็ยังสู้ ยังสู้นะครับ สักครู่นะครับ คุณผู้ชม ล้างเทปก่อนนะครับ k'awꞈ hk'aw suhˉ ba shaˍ le awˬ hkawˇ a ciˉ. Hk'e k'o g'aˆ maˇ peuˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a nyi shaˍ le. G'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, g'aˆ maˇ peuˬ awˬ hpu hpu. Awˬ hpu piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve. โอเคครับ g'aˆ maˇ peuˬ นะครับ ไก่นะครับ ไก่ G'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, te ve kanˉ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ ve, g'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, te ve kanˉ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ ve, awˬ hpu piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, te ve kanˉ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ ve, awˬ hpu piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ hpu piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ piˇ laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'aˆ maˇ peuˬ k'oˆ ve mehˍ le, awˬ bon jaˇ. ขอบคุณมากนะครับ สำหรับพ่อหลวงนะครับ แม่ไก่นะครับ เพราะครับ awˬ bon jaˇ. ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ คืนนี้เป็นเพลงนะครับ เพลงลาหู่นะครับ กำลังฟังอยู่ครับเพื่อนเกอ awˬ bon jaˇ leh awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga nyi laˇ chehˇ mehˍ le. Mehˍ pun lonˉ ve kaꞈ chehˇ a ve yoˬ awˬ chawˇ paˆ. Kaˬ la yuˇ miˬ kaꞈ laˇ hk'aw hk'oˆ kaꞈ chehˇ a ve le, taˍ bawˬ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Nyi, caˍ paˉ hk'aˆ suh teˬ le aˉ paw di, พี่น้องละวาก็มี saˍ laꞈ kaꞈ chehˇ a law mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ kaꞈ chehˇ a law, bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˆ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Nyi laˇ paˍ maˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e te aꞈ k'oˆ ve le. ขอบคุณมากนะครับ เพราะมาก เพราะมากค่ะ ท่าน อบต. Bon jaˇ le. เรียกชื่อตุ๋ยก็ได้นะครับ เรียกชื่อสั้นๆ นะครับ ช่วงเวลานี้เราเป็นเพื่อนกันนะครับ Awˬ chawˇ paˆ hpehꞈ ve mehˍ, chi teˇ ve la awˬ hk'aw le. Bon jaˇ le, ngaˬ hui naˉ laˬ pa kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, อบต. ceˇ. Bon jaˇ ve yoˬ, nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ g'a te laˇ ve le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw. Bon jaˇ, suhˉ veˆ peꞈ laˇ ve, laꞈ naw peuˬ peꞈ laˇ ve, nyi ma shiˍ juˆ nehˉ laˇ ve le. Leuˉ ve k'oˆ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ hk'a leh ca keu a mehˍ le, shawˉ teˇ pawˆ k'o, meuꞈ keu shiˍ keu laˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve mehˍ le. Meuꞈ keu shiˍ chi awˬ hk'e hpu baꞈ hpehꞈ ve le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpu baꞈ pa g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ke 10,000 ดวง le, 10,000 ดวง htaˇ leh htawˇ hpehꞈ ve le. หนึ่งดวง htaˇ, meuꞈ keu shiˍ awˬ lawn k'oˆ law k'o, meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ ve awˬ hk'e, kaˇ laˇ ve hpu k'o, 0.01 เหรียญ le. Hk'e k'o yawˇ 0.01 เหรียญ le, yawˇ 100 ดวง htaˇ leh 1 เหรียญ kaˇ laˇ hpu 1 baꞈ le. Meuꞈ keu shiˍ 100 shiˍ htaˇ leh kaˇ laˇ hpu 1 baꞈ g'a ve mehˍ le. Nehˉ htaiˇ hpu k'awꞈ pa law k'o 35 baꞈ, 33 baꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ cawˬ ve le oˬ. Hk'e k'o teˇ hpeˇ k'awꞈ vaˉ k'o leh cawˇ la hehˉ mehˍ le. ครับ ก็น่าจะถึงเวลาแล้วเนาะ คืนนี้ก็ร้องมา ตอนแรกว่าจะร้องสี่เพลงนะครับ ตอนนี้ โอ้ ร้องไปห้าหกเพลงแล้วนะครับ Hoꞈ ma deuˬ hk'aˆ kaꞈ k'aoˆ le. ก็ถ้ามาไม่ทันก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi hpehꞈ a le. Chi teˇ hkui loꞈ la maˇ taˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, bon jaˇ mehˍ le. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui paw lawˉ kaꞈ loꞈ la leh g'a g'a na laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ le kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ bon jaˇ leh hk'o hpawˇ chehˇ ve kaꞈ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับที่เข้า คุณผู้ชม แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในคืนนี้นะครับ คืนนี้ที่ผมร้องเพลงก็เป็นเพลงของลาหู่นะครับ ดนตรีสดนะครับ เปียโนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ จัดอีกสักบทเพลงก็ ผมคิดว่าน่าจะ คืนนี้ก็คงจะเพียงพอแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเพลงของอาจารย์แรมโบ้นะครับ ป่าวิเบาะมิวสิกนะครับ สะใจนะครับ ผม Laˇ hpu tuˬ hpehꞈ ve liꞈ hkawˇ yoˬ mehˍ le, Laˇ hpu tuˬ. Laˇ hpu tuˬ. Laˇ hpu tuˬ htaꞈ g'awˇ leh hk'awꞈ nawˉ lawˇ taˇ hpfuhˆ nyi, nyi ma laˇ sheh ca daꞈ ve hk'aw, Hkriꞈ ve maˇ yaˇ g'uˇ suhˍ k'ai. ล้างคอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาตอนนี้แล้วก็ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม Laˇ hpu tuˬนะครับ ลาหู่นะครับ hpui tuˬ htaꞈ g'awˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lawˇ taˇ hpfuhˆ nyi. Nyi ma laꞈ sheh caꞈ daꞈ ve hk'aw, Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ k'ai. Haꞈ ve shaˉ ve hk'a maˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ leh teˇ nyi g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Laꞈ hpui tuˬ htaꞈ g'awˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lawˇ taˇ hpfuhˆ nyi. Nyi ma laꞈ sheh caꞈ daꞈ ve hk'aw, Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ k'ai. Haꞈ ve shaˉ ve hk'a maˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ leh teˇ nyi g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve kaꞈ htaꞈ chaw yaˇ maˇ nyi mawˬ laˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ te ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nawˬ tiˉ taˍ ve hk'e, kuiˬ daꞈ ve laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ yehˬ, kuiˬ daꞈ ve laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu lawˬ taˍ peuˬ. Nawˬ te ve kaꞈ htaꞈ chaw yaˇ maˇ nyi mawˬ laˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ te ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nawˬ tiˉ taˍ ve hk'e, kuiˬ daꞈ ve laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu lawˬ taˍ peuˬ. Oˇ yehˬ, kuiˬ daꞈ ve laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu lawˬ taˍ peuˬ. โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ Awˬ bon jaˇ mehˍ ที่ให้มาให้กำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ สมภพ Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้นะครับ ว่าเป็นช่องสมภพ Channel นะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ สมภพ Channel นี่นะครับ คุณผู้ชมก็เข้าไปกดติดตามสมภพ Channel ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม 300 กว่าแล้วนะครับ ภายใน 1 ปีนะครับ ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อยก็ 1,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ฝากชวนชักชวนให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สมภพ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook ก็เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมจะมีคลิปมาลงให้ดูตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปตลก คลิปมีสาระนะครับ เราก็บางครั้งก็ตลกบ้าง บางครั้งก็มีสาระนะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตนะเพียงแค่ชั่วเดียวนะครับ เราไม่ได้เกิดมาหลายชั่ว เราไม่ได้เกิดมาหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ตอนที่เรายังอยู่นะครับ ก็ทำคลิปอะไรที่มันเกี่ยวกับคลายเครียดบ้างนะครับ เรียกเสียงน้ำย่อย เรียกเสียงหัวเราะนะครับ เราก็ทำคลิปตัวนี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะครับ ช่องสมภพ Channel ก็คือ YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจก็คือสมภพจะงะนะครับ Facebook นะครับ ก็เป็นช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีเพจสมภพ Channel อีกช่องหนึ่ง ก็คือเพจนั้นก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ส่วนมากก็เป็นช่องนี้นะครับ Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ te le, loꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, liꞈ hkawˇ g'a na laˇ chehˇ ve kaꞈ, bon jaˇ ve yoˬ te le, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ a k'o, awˬ yanˇ kaꞈ a ciˉ mawˬ hehˉ k'o ma le. Yaꞈ shu awˇ pfuhꞈ k'a te ve awˬ liꞈ hkawˇ po htoˇ suhˍ hiˉ pfuhꞈ k'ai leh mehˍ le. Teˇ maˬ k'awꞈ te a shaˍ le. Teˇ maˬ k'awꞈ te a leh, hpaˆ hpawnˬ yaˇ gaˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ loˆ k'oˍ a ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'aˉ k'o cawˬ hehˉ le. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e maˇ k'awꞈ la mawˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to bvuhꞈ a ve yoˬ mehˍ le. Yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'a maˍ laˇ shaˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ. A suhˆ teˇ haˉ k'a k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ te leh ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kehˇ tuˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ shaˍ le. Shaꞈ cai ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ maˬ te aˉ k'o leh cawˬ hehˉ le. Hk'aw k'oˆ lo chehˇ ve awˬ nyi ma ehˉ-oˬ, chi beuꞈ k'ai leh nawˬ hk'aˇ lo chehˇ taˍ le. Awˬ viˉ pa dawˇ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve, oˇ htaˇ teˇ geh shiˍ daꞈ kuiˬ toˇ kuiˬ lo, yaꞈ nyi k'ai leh nawˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ law. Mvuhˇ yeˇ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ pa taw, chaw chi maˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, nawˬ maˇ chehˇ pa taw, awˬ viˉ paˍ nyi ma hk'aw g'uiˇ laˇ yoˬ. Hk'aˬ ve mvuhˇ miˬ lo nawˬ chehˇ k'ai peuˬ le. Ka tiꞈ suh ve ehˉ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ka tiꞈ htaˇ nawˬ leuˉ k'ai peuˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ne. Mvuhˇ yeˇ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ pa taw, chaw chi maˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, nawˬ maˇ chehˇ pa taw, awˬ viˉ paˍ nyi ma hk'aw g'uiˇ laˇ yoˬ. Hk'aˬ ve mvuhˇ miˬ lo nawˬ chehˇ k'ai peuˬ le. Ka tiꞈ suh ve ehˉ nawˬ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ka tiꞈ htaˇ nawˬ leuˉ k'ai peuˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ne. Mvuhˇ yeˇ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ pa taw, chaw chi maˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, nawˬ maˇ chehˇ pa taw, awˬ viˉ paˍ nyi ma hk'aw g'uiˇ laˇ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ nyi ma hk'aw g'uiˇ laˇ yoˬ. jaˇ mehˍ, bon jaˇ. ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ Awˬ bon jaˇ te le, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ g'a nyi laˇ chehˇ ve hk'aw, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Leuˉ ve k'o ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ pa teˇ g'aˇ le co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha maˇ naˍ maˇ gawˬ le, hpu shi maˇ maˇ cawˬ piˇ le. Yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hawehˬ awˬ haˆ maˇ k'oˆ, awˬ loˍ laˉ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ pehnˇ piˇ le, maˇ maˇ haꞈ pehnˇ piˇ. Yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a shuˍ eˬ yoˬ le. A shu yawˇ awˬ pa awˬ e cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui caˍ piˇ kaꞈ caˇ maˇ puiˉ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pa awˬ e cawˬ htaˇ le hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ le. Chi hk'e te ve law k'o ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan puiˉ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon shinˉ ngaˬ hui kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ loˍ awˬ laˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shinˉ awˬ naˍ k'awꞈ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ hehˉ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ ไลฟ์สด te a ve chi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le g'a nyi laˇ ve awˬ bon jaˇ. สมภพ Channel kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le, YouTube paˇ kaꞈ k'ai leh hk'a leh กดติดตาม laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ laiˉ laiˉ pfuhˍ te keu a ve yoˬ le. Maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ ไลฟ์สด leh liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ho ma deuˬ hk'aˆ liꞈ hkawˇ tehˬ ve kaꞈ, maˇ maw maˇ maw k'o k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ le. YouTube paˇ-oˬ, Facebook paˇ-oˬ le. Hk'e te leh awˬ ha ehˉ kaꞈ te a ve kaꞈ laiˉ laiˉ maˬ le. G'uiˬ yawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Saˍ raˆ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a chi hk'e te htaˇ leh teˇ geh chehˇ leh ha lehˬ ha k'a, a shaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ le. Hk'a teˇ nyi teˇ pawˆ g'uiˬ baˬ le, teˇ nyi teˇ pawˆ g'uiˬ aꞈ ce le. Chi awˬ hk'e naˆ viˉ ca e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ g'uiˬ piˇ a k'o a shaꞈ k'awꞈ caˉ ve ce le, a shaꞈ k'awꞈ zuhˬ la ve ce le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ chi meh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ bon jaˇ. ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube สมภพ Channel แล้วก็เพจสมภพจะงะนะครับ Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.